Yeah, welcome back to the Chushama Cameras. Tikambe pano tipatsane ku update yokhudzana ndi USA, Iran, and Saudi Arabia. Tapanga remove Israel, take up Saudi Arabia because something also is happening in Saudi Arabia. So mwambo amaliro kupitulabe ku Tehran kumene ndithu akuti musalla. And kuli anthu ambiri kuli anthu ambiri kuli atena kuti kuli anthu ochuluka kwambiri amene ali kumene kuku ena mwayiwo even kuchokeraso ku South Africa ma politicians ena tikuwadziwa awa atimati Mbuyiseni Ndlovu mkulu amene mkulu wa majokes kwambiri mkulu amene anazabweraso ku live pa kanthayiko nayenso ndithu akuti ali komweko kusainaso kuikaso signature yake dzina lake pene paja pano anthu ambiri ku dziko lija la Iran akulira kwambiri akulira mpaka na kuli chigulu cha wanthu khimbi la wanthu limene anthu akudabwaso kuti nzoti kodi ino mukuti gulu lina lake limamacha kuti ayi tisinthe boma tenne muphena ameneyo makuti anthu afika napofunsa kono muti anthu ake aja ndomwewa kapena chimachitika nchana. So apa zinthu zingapo zimene zikululika kuti no magulu ambiri amene amati bwera tiyeni mudzaphulise mudzapange nkhondo makuti tiyeni sinthani boma most anthu ambiri ndithu anali otumidwa ndi achina Mossad, anali otumidwa ndi achina ma Americans. That's why Trump wananaseka kuti tinatumiza even zida anthu amene ajawo. So kumene chipita kuli mitundu ingapo ya wanthu mukudziwanso bwinobwino kuli mitundu ingapo even ma Turkish ali konkuchaso ma Afghanistan ali konkuchaso anthu angapo ndithu ali kumene kucha. So gulu losali jalo linali lochokera ku amakhala otumidwa ndi achina Mossad. That's why pano simukuona gulu lambiri kama simukuona anthu akukhanga kuti akusangalala magulu aliyese. Everybody is mourning in this country of Islamic Republic of Iran. And chabwino tikachoka pamenepa tifike pati Trump anayankhulanso ati aita apasa 5 days kuti iwaje ndithu apange moni maliro awo akamaliza basi tiona kuti tipanga bwanji. The strongest and most powerful military. We won 2 world wars, the Cold War, left America's enemies in the depths of history. We beat Venezuela in 1 day, and we knocked the hell out of Iran. They're dying to settle. They want to settle so badly. We gave them a week off for a funeral because we're nice. Sure. And muchitaba Khamenei as usual amene ndithu saku public appearance there is no sakuoneka yekha muno wake anapempha kuti aoneke nawo komano security amuza kuti no, actually this is very very dangerous move imene ndiopsa kwambiri foka akampanga track ampanga trace then kenako sigwira. So muchitaba Khamenei amene panopa walowa m'malo mwa supreme leader Ayatollah Ali Khamenei ndikuti saoneka definitely ndikuti waona kale kumene adaliko ku back sale right behind the curtains. So zambiri zikuchitika tizipasana bema update amene zinthu zokhalira komanso after this war mkatikati ndithu atolankhani onse CNN Sky News amene ali kumene ku dziko la Tehran onse akupanga report zinthu zofanana kuti anthu ambiri ku dziko la Iran akukamba nkhani yokhudzana ndi revenge akuti bwanji pafunika ndithu tibwezere ndithu za imfa imeneyi. So you know kuti ngati kuli kubwezera akufuna abwezere ndani. So that's achina Donald Trump wachina Netanyahu mwini mosemo komano iwo ndithu akupereka ndithu uthenga umenewo strongly mongo mwamphamvu kwambiri. So tiliso ndi nkhani nakamba nkhani kuza ndi ku Saudi Arabia kuti ku Saudi Arabia kuli vuto lanji. Trump akubweretsa ma statement sopano kuti akufuna achotsepo ma troops ndikuti ndi asilikali a dziko la America amene adawayika mu dziko la Saudi Arabia. Nakuzana payambirira kuti nzoti pali kusokonezeka kwa zinthu chifukwa zifukwa zimene asilikali a America amamangira barracks nkukhala mu dziko la Saudi Arabia. Zifukwa zake
amapereka chifukwa chimodzi chonena kuti tikufuna tikutetezeni inuyo a Saudi Arabia, ife tikufuna tikutetezeni chifukwa pa anasainirana ma treaty, ma agreement amene alipo pakati pawo. So komano in reality chilungamo cha nkhani sikuti kunali kuwateteza a Saudi Arabia, nope. Komano kunali kukakhala pafupi ndi dziko la Iran kuti adzakwanise kupanga attack dziko la Iran kunyamukira ku Saudi Arabia chifukwa ndi pafupi. Iwo wasanga manyamukire kwa America uko kukapanga nkhondo ku Iran ndi kutali. You understand? That's why even my attacks amene akumachitika pano pa amachokera ku Bahrain, amachokera ku Kuwait, amene ndi two surrounding countries, maiko amene ali surrounded. Chabwino. So since pakati baba zapeza kuti Saudi Arabia, America anaipanga tinakuti they gave them a cold shoulder. Kabati sana labadila kwambi they snapped them. Anakhanga kuti anatakira uko. Anayisesa kwauza kwapempha kuti tigwiritse ntchito ujeni base yanu tipange attack dziko la Iran. Saudi Arabia inakana kuti no, ife takana zimenezo sirufuna zoti mutipange involve. Ife sirufuna kulowa nkhondo imene kuti tiyambeso kumenyana ndi dziko la Iran. Nope. Ife sirufuna zimenezo. Saudi Arabia inakana. And ma Americans Trump statement yawo anayankhula kuti okay natekaniza koma betina kafuna kupanga tinakagwisabe ntchito mabase amene koma chabu kuti ife ndife anthu awo munthu actually umunthu palibe. So after katikati nkhondo chitakhala kuti ili yapuma, Iran ndi Saudi Arabia anazasainira naso treaty ina. I'm not sure inafika pa agreement posainirana komano anamvana ndi thukuno zoti asainirane kuti iwo wasazapangana chipongo china chiliyonse mtendere pakati pa Iran ndi Saudi Arabia. Zimene zinthu anakambira ndithu anayika zimene zinthu pakati pa Iran komanso Saudi Arabia. So pano after izachitika izi achina Trump sakuona so ngati kuti mabase ali mu dziko lija la Saudi Arabia, asilikali amene ali mu Saudi Arabia a America sakuona so phindu lawo lokhala mene mucha. Akuona ngati kuti just ndizibwana chabe kutaya nthawi. Why tisunga asilikali iwo azitekaniza kugwisa ntchito mabase aja pofuna kuphulitsa dziko la Iran. Ndiye sakuona zoti zili nzaphindu. Ndafuna chose ma air defense, afuna chose chidi chose, afuna achosemo. Koma akuti ubale pakati pa America ndi Saudi Arabia akuti ubale upitilira. I told you before kuti ubale wa Saudi Arabia ndi America sungathe mwachisawa wayayi. Chifukwa yani? Chifukwa ndi amene amapindula kwambiri ndi ma Americans, right? Tinawuza nakho zokhuza ndi 1971 petrol deal dollar amene anthu anasainirana. Mafuta aku Saudi Arabia aja ndithu. Yes, zimenezo ndithu tinawuza na tinawa yana bwino nkhani imeneyi. So ubale umene wa America ndi sungathe. Even ma Saudis atafuna kuti azitulutse mokha mu ubale umene kuti ife ndipo ndatuluka inu ma Americans muzipanga zanu, ife tuzipanga zathu basi habibi. Ma Americans sazayilola imene. Ma Americans azagwiritsa ntchito kwa zinthu zolakwika zimene zimachitika ku Saudi Arabia. Not kuti zolakwika, okay, tinauti zinthu zimene sizikupanga match ndi mmene iwo amafunira. Chifukwa ma Americans akamakhala amati tufuna democracy, right? Tufuna anthu azivota mu dziko, tufuna anthu azilana. Saudi Arabia amangoyang'ana simavota. Saudi Arabia kulibe democracy yayi. Amangoyang'ana. Zili bwino. Amangoyendera ufumu umene kucha, right? Koma Saudi Arabia kazangoti ife ma Americans inera kutulukana kazipita noko. Understand mungomvetsa kuti nthawi imeneyo ndi pamene mudzaone ma Americans azayambe kufalitsa uthenga kuti kulibe democracy ku Saudi Arabia, tikaike ndi democracy. Azapanga create magulu tosiyanasiyana, timagulu timene tijato timene tizakhale tikusokoneza ku dziko la Saudi Arabia. So guys, thank you so much.